يستطيع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فإنما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب الله عليكم والله غفور رحيم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما baba kasinan ala sadalam yuqimatulan tuqatilulan nuqatilulan tartabolan taktubolan nabudon gagalay khawun tagalay ijala tagalay nimunu tagalay tukusi tonga jigen dawlo nga jigen tadulu ñaari jigen ndogu allah takon fina tum famu wasam suma tabalaw tindogu allah takolo mi masukrismullahi janam Allah tusiruku bihi sayan wa bil walidayni ihsan janam Allah tusuka isamartuka talaraf Allah yajidu ma yanfukuna jabaran Allah ya'lamu hududa ma anzalallahu jabaran Allah ta'budu illa Allah innani lakum minhu nasirun wa wazirun jawdu Allah natawakkal ala Allah Ibrahim Allah takuna ma sajidin jaytiri Allah tarakusi min duni wakila Israil Allah tukallimu nas salasalain sawiya jamarem sawiya ngamarem sariya ngamarem saqiya jamarem Allah tukallimu nas salasalain sawiya jamarem Allah tasni qad ja'ala rabbuki ta'ata sariya jamarem Allah kuna bidu'a rabbi saqiya jamarem Allah yakunu mu'minina tusurai Allah yajidu lillahi allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi janan Allah ta'ala alayhi wa atuni muslimin janan Allah tataqaw fil mizan jaraman Allah tunfiqu fi sabilillahi wallahi miras samawati jadi salimuna bantara topulay salimuna bantara topulay salimuna sumafona salimuna wasaqna salimuna walillahi salimuna fakulu salimuna khalisu salimuna matitum salimuna fandinaw sumafona ngalan wasaqna ngalan walillahi ngagalay fakulu nganali khalisu mu'min umatutum qasas fandina wan kabur woni fal salika duwan musulman fazawwanu li naran wa kana salika ala allahi siyan intatani kabaira matunawnahu nukaffir ankum sayyiatikum wa nadkhulukum madkhalan kariman wala tatamanu ma fatallahu bihi ba'dakum ala ba'din lirjalin sibun ma yaksabu wal nisa'i sibun ma yaksabna wasallallahu min fadlihi innallaha kana bikulli shay'in aliman wa likulli ja'alna mawaliyan mimma tarakal walidani wal aqrabuna wallazina haqadat aymanukum fatum nasibahum innallaha